Nursery Taman Tunku. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Nimit Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala, lalu besema Roh Kudus begulai enggau kita semua, lalu enggau roh nuan. Menyadi aram kitai ngaku dosa kitai kena nyediaka diri ngintu misteria kudus. Nuan diasuh datai ngambi nyumanka ati ti ngesal, Tuhan, kasihka kami, Tuhan, kasihka kami. Nuan datai ngambi ngangauka orang ti bedosa, Kristus, kasihka kami, Kristus, kasihka kami. Nuan duduk ba sepiak kanan Apai ngambi besemaya ngarika kami. Tuhan, kasihka kami. Tuhan, kasihka kami. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa kasihka kitai, ngampun dosa kitai, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amin. Besemayang kitai. Kemendarka kami besemaya enggau Tuhan, awakka maya kami ngintu dalam misteria solemniti pengangkat Anak Nuan, ngambi kami tau aruh mega dalam pengaga penatai Iya enggau bala sante. Kami minta tu, beseruanka Tuhan kami Jesus Kristus, Anak Nuan, ti idup lalu merintah enggau Nuan sereta besum enggau Roh Kudus Allah Taala aja, datai ke selama-lama iya. Amen. Bacha keterubah ari Surat Pasal Kereja Rasul, bagi 17 genteran 15 enggau 22, bagi 18 genteran satu. Orang ke nganjung Paul lalu mai iya nyentuk ngagai Atens. Lebuh sida udah nerima atur ari Paul ngasuh Silas seduai Timoti ngagai datai ngagai iya di Atens enggau naka pengelengkas, sida lalu ninggalka iya. Paul bediri di mua raban Areopagus lalu bejaku, Kita orang Atens, aku meda kita tu orang ke kering amat ba agama. Laban, lebuh aku bejalai nengah negeri kita lalu meratika utai disembah kita, aku tetemuka siti altar ti ditulis enggau leka jaku tu, Ke Petara ti Enda Dikelala. Petara ti enda dikelala kita, ke disembah kita, nya meh Petara ti dipadahka aku ngagai kita. Allah Taala ke ngaga dunya enggau semua utai di dalam dunya, nya meh Tuhan ke merintah serega enggau dunya. Lalu Iya ukai diau dalam rumah sembahyang ti digaga mensia. Lalu Iya pen enda mega begunaka tulung ari mensia. Laban Iya empu ke meri pengidup enggau seput enggau semua utai bukai ngagai semua mensia. Iya udah ngaga semua bansa ari siku orang, lalu Iya ngasuh sida diau di serata dunya. Iya mega ngeletak umur sida enggau endur sida diau, ngambika sida ngiga Allah Taala, nyangka begama ngiga Iya, Lalu tetemuka iya, taja pen iya enda jauh ari kitai siku-siku. Laban kitai idup engkebut sereta diau belama iya. Munyi ti disebut sekeda bala kita empu ti landik bepantun. Laban kitai tu mega anak iya. Nya alai, Laban kitai tu anak Allah Taala, kitai enda patut ngumbai iya baka anak patung ti ditempa ari emas tauka ari pirak, tauka ari batu ulih pengelandik enggau penau mensia. Taja pen Allah Taala enda ngingatka pemeli kitai mensia, tang diatu Iya ngasuh semua mensia di di semenua endur nesal ati ke dosa sida, laban Iya udah ngeletak siti hari alai Iya deka ngakim semua dunya ngena pengelurus ulih orang siku ke udah dipilih Iya, lalu Iya udah ngasuh semua mensia nemu utai nya deka nyadi. lebuh Iya ngangkatka orang nya ari mati. Lebuh sida ninga Paul bejakuka pasal pengangkat ari mati, sekeda sida ngelese. Tang ku sida ti bukai bejaku, Kami keran deka mandingka mendingka nuan baru ba pasal pekara tu. Ba senentang nya, Paul lalu ninggalka sida. Tang sekeda ari bala sida nya nitihka Paul lalu arap, nyengkaum Dionisius ke raban Areopagus enggau siku indu ke benama Damarius enggau orang bukai ke enda ke enggau sida. Udah bekau nya, Paul angkat ari Atens lalu mupuk ngagai Korint. Jaku Tuhan. Serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan. Serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan. Puji meh Tuhan ti datai ari serega. Puji meh Iya ba endur ti pemadu tinggi. Puji meh Iya semua kita ke malaikat Iya, semua kita ke bala sedadu serega. Serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan. Puji meh Iya, O kita bala raja enggau semua mensia. Bala anak raja enggau semua pemerintah ti bukai. Indu ke biak enggau orang bukai, orang ke tuai enggau bala anak mit. Serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan. Nuan awakka semua sida muji nama Tuhan, laban semina nama Iya aja dikemesaika, laban mulia Iya ari atas dunya enggau serega. Serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan. Iya meri pengering ngagai nembiak Iya, ngambika sida muji Iya. Iya nya orang Israel ke balat dikesayauka Iya. Serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Aku deka minta ari Apai, lalu Iya deka meri kita siku Penyaup ke deka diau enggau kita belama iya. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan. Bacha ari Injil Kudus nitihka Sante John, Mulia ke nuan, O Tuhan. Ku Jesus bejaku ngagai bala murid iya, Aku mayuh utai ti deka dipadahka ngagai kita, tang kita enda ulih nerima utai nya diatu. Tang lebuh Roh Pemendar datai, Iya deka ngiring kita ngagai semua pemendar, laban Iya ukai bejaku nitihka peneka Iya empu, tang deka nyebut semua utai ti didinga Iya, lalu Iya deka madah ngagai kita semua utai ti deka nyadi. Iya deka ngemuliaka Aku, laban Iya deka ngambi utai Aku, lalu madahka utai nya ngagai kita. Semua utai ti dikemisi Apai endang enggi Aku magang. Nya kebuah Aku madahka Roh Kudus deka ngambi utai Aku, lalu madahka utai nya ngagai kita. Injil Tuhan, Puji ke Nuan Tuhan Jesus Kristus. Kitai ninga bacha ke satu enda nyalah-nyalah baka orang ke mai pengarap ngagai menua kitai kitu lebuh kitai mega udah bisi Petara tauka ke enda ditemu kitai tang Petara nya bisi disebut kitai. Lalu Paul ke didinga kitai sehari tu ngenang pasal Petara ke enda ulih dipeda ku orang Atens. Tang ku Paul madah, sigi amat Petara enda ulih dipeda tang diatu kita ke landik bepantun nemu kitai mega anak Allah Taala. Nyadi ida nya pelaba aku jaku ke disebut Paul ulih diperatika sida iya laban utai nya udah bisi dia. Semina sida kena ngelala sapa Petara ke enda ulih dipeda sida nya. Nyadi, Paul madah nya meh Jesus ke datai mai penyelamat ngagai semua dunya. Sigi amat, enda semua orang ulih nerima nya. Tang orang ke arap lalu nitihka Paul, lalu ke nemu pengawa sida nya, ditampungka Paul lalu sekeda ditinggal lalu sida iya agi beratika nya. Lalu aku gaga sida laban sida udah nerima pengelepas ke ngelama tu enda dipeda sida. Tang diatu sida nemu Allah Taala nya ulih dikelala sida iya, ulih disebut sida iya, ulih ditemu sida lalu sida iya bulih pengelepas. Lalu hari ni Paul bulih semua utai nya. Jesus ari tu dalam Injil madahka kitai, Roh pemendar deka ngiring kitai ngagai semua pemendar, laban Iya udah bejaku nitihka peneka, ukai bejaku nitihka peneka Iya empu, tang deka nyebut semua utai ti didinga Iya. Reti nya, utai ke disebut Roh Kudus datai ari Tuhan Jesus, datai ari Allah Taala Apai. Nya meh Paul ti kitai ninga tadi iya bisi pengering laban ari kuasa Roh Kudus ke ngiri iya ari kuasa Roh Kudus ke datai mandung nyaga ngiring iya. Nyadi baka ni ko kitai dalam pengidup kitai besehari-sehari baka ke suah didinga kitai enda enda muka ati kitai ngagai Roh Kudus laban Roh Kudus tu meh Roh penyaup Roh pemendar ke ditinggal Jesus ngagai kitai. Kitai bisi pengering lebuh kitai ke napi penusah ke datai. Au kitai enda mudah putus pengandal putus pengarap lebuh penusah ke diasai kitai pedis. Tang kitai nemu Roh Kudus, Roh Penyaup, Roh Pemendar bisi ngiring lalu ngeringka kitai au kitai nemu Jesus enda ninggalka kitai. Semua pengidup, semua kereja, Semua ku bisi jaku diberi ke Allah Taala. Semua pemikir, semua sembahyang, semua pengawa aku beri ke nuan magang. Kanuan nyambut semua pemeri kami, Enti kami muji nuan gaga ga ati, Semua pengidup, semua kereja. Semua ku bisi diatu diberi kena tanah. Semua pemikir, semua sembahyang, semua pengawa aku beri ke nuan magang. Kanuan nyambut semua pemeri kami, Enti kami muji nuan gaga ati. Semua pengidup, semua kereja, Semua ku bisi diatu diberi ke Allah Taala. Besembahyang bala menyadi, ngambika pilih aku enggau enggi kita tau diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, tauka Tuhan nerima piring ba jari nuan ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. Allah Taala ti ulih pengawa besilih ti ngalitka ati segemitan dalam piring tu ngam ngasuh kami ngambi bagi ba Allah Taala aja ti ketuai kami kemendarka kami besembayang awakka baka kami ti nemu pemendar Nuan kami tau ngaga iya nyadi enggi kami empu nengah jalai pengidup ti aruh ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan. Serahka ati kita, kami nyerahka iya ngagai Tuhan. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai, nya sigi ngena sereta patut. Endang betul amat sereta patut sigi pengawa enggau penyelamat kami. Seruran muji Nuan, O Tuhan, tang ba maya tu, kelebih agi deka ngeninggika mulia Nuan, lebuh Kristus Paska kami udah nyadi genselan. Laban ada lama udah dilengka, dunya tu udah labuh dalam penyalah dikemaruka, lalu pengerurus pengidup digaga baru ke kitai dalam Kristus. Ari nya ga penuh pengaga Paska genap menua, genap iku mensia, ngeninggika Nuan dalam puji lalu indah melikat kuasa serega enggau bala malaikat sama sereta nyanyi pantun puji Nuan belama, Kudus, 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 Allah Taala bala semua, serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan, Hosana enggau pengabis tinggi. Beberekat meh iya ti datai dalam nama Tuhan, Hosana enggau pengabis tinggi. Nunda amat kudus o Tuhan pun semua pengudus, nya alai gaga kudus pemeri tu kami besemayang, turun ke renun baka ambun pagi atas sida, ngambika tau nyadika kami tubuh enggau darah Tuhan kami, Jesus Kristus. Jam iya dibudi lalu ari peneka iya empu iya tama ke dalam pemerinsa enggau pemarah iya. Iya nyengkar roti lalu meri terima kasih. Mechahka iya lalu nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti deka diserah ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu, iya nyengkau mangkuk chalis lalu sekali da meri terima kasih. Iya nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu irup ari iya. Laban tu chalis darah ku darah semekat ti baru sereta meruan ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa. Gaga tu kena ngingatka aku. Misteria Pengarap, Selamatka kami pengelepas dunya, lebuh nelih rega enggau pengangkat Nuan, Nuan udah ngelepaska kami. Nya alai dikena kami ngintu pengawa mulaika pengingat pemarai enggau pengangkat Iya, kami nya gena Tuhan, ruti pengidup enggau chalis penyelamat. Meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami aruh betunga mua enggau Nuan lalu mela Nuan. Enggau ati yang suruk kami besemaya ngambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti ulih Roh Kudus. Enggau Tuhan Gerija Nuan nulurkai di serata dunya lalu bai iya ngagai pemantas ti penuh. Begulai enggau Pope kami Francis enggau Bishop kami Richard enggau semua bala clergy. Engaka mega bala menyadi kami ti udah tintuk belelak andalka pengangkat enggau semua sida ti udah parai dalam pengasih Nuan, sambut sida ke dalam penampak mua Nuan. Kami besembiang kasih meh ke semua kami, ngambika begulai enggau Maria Dara Bungas ti beberekat Indai Allah Taala, enggau Josep ti beberekat laki iya, enggau bala rasul ti beberekat enggau semua orang sante enggau Sante Dominic ti udah ngelantangka ati Nuan sepemanjai rebak, awakka kami aru Sama enggau bempu pesaka pengidup meruan lalu tau muji sereta ngemuliaka Nuan beseruanka Anak Nuan, Jesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, dalam penyerakup Roh Kudus, semua mulia enggau basa ngagai Nuan datai ke selama lama iya. Amen. Ari padah pengelepas lalu ditempa ulih ajar Petara kitai kempang nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, Nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri ke kami sehari tu numbas ke pemakai kami, lalu ampun dosa kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami, lalu anang ngelak ke kami kena penguji, tang lepas ke kami ari penyai. O Tuhan, kami besemaya lepas ke kami ari semua penyai, ulih pemanah Nuan beri ke kami pemaik seumur pengidup kami, ngambika ulih ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa lalu likun ari semua penusah, sekumbang ke menganti penganda beberekat enggau penatai Pengelepas kami, Jesus Kristus, laban perintah, kuasa enggau mulia endang enggi Nuan, diatu datai ke selama iya. Tuhan Jesus Kristus, Nuan udah nyebut ngagai bala rasul, Pemaik ditinggal Aku ke kita. Pemaik Aku diberi ke kita. Anang meda dosa kami tang peda pengarap gerija Nuan, lalu ulih pemanah Nuan, beri ke iya pemaik enggau penyerakup, nitihka peneka Nuan ti idup lalu merintah ke selama-lama iya. Amin. Pemaik Tuhan selalu enggau kita, lalu enggau roh nuan. Aram kitai meri tanda pemaik ngagai diri sama diri. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, beri ke kami pemaik. Peda, tu Anak Domba Allah Taala. Tu meh Iya ti nanggung dosa dunya, beberekat meh sida ke dikangau datai ngagai makai malam Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Besembahyang kitai. Dalam pementas datai meh ngagai nembiak Nuan, kami besembahyang Tuhan, lalu iring sida ti udah diiri ngena misteria serega, ngambi muai pengidup ti lama ngagai pengidup ti baru, ulih Kristus, Tuhan kami. Amen. Nyadi pegila hari besai peniki Tuhan. Nyadi kitai ba channel kitai tu bisi dua kali misa pagi. Pukul enam setengah pagi dalam jaku Bahasa Malaysia dan nya pukul tujuh setengah malam dalam jaku Iban. Nyadi tau madah ngagai bala kita ke deka enggau misa bahasa pukul enam setengah pagi pegila hari besai peniki Tuhan Jesus tauka kenaikan Tuhan Yesus ke surga 40 hari pengudah iya angkat ari pemarai. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan. Awakka Allah Taala ti Pemadu Bekuasa merekat kita, Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Pejalai meh kita, misa udah tembu. Terima kasih ke Allah Taala. Semayang Sante Michael. Sante Michael Pengulu Malaikat, jaga kami ari panjuk enggau penyai Sitan dalam perang ngelaban kuasa bala antu neraka, asuh Allah Taala ngerara bala antu jai ke ngelakar semua dunya, ulih kuasa Allah Taala pasung lalu buai ngagai buntu lubang api neraka Sitan enggau semua bala antu jai ti bekesegau di serata dunya ke deka ngerampas lalu ngerusak semengat semua nembiak Allah Taala. Amin.